Muy buenas gente de YouTube, espero que estén súper bien. He vuelto, pero esta vez para cumplir un propósito personal que me he planteado para este año, y es empezar a grabar contenido para mis redes sociales y mostrarle una parte de mí que siempre he querido explorar. Y como ven, siempre me ha gustado grabar videos y editarlos. Hacer cosas por mí misma me encanta, pero es que estoy muy dispersa, lo tengo que aceptar. Pero este año estoy mucho más enfocada y siento que lo puedo hacer, lo puedo lograr. Quizás no voy a subir 500 videos en un mes, pero con 2 o 3 o incluso uno está súper bien, como para empezar. Y en esta ocasión estuve trabajando con ciertas tiendas y estuve creando contenido para otras personas. Me he propuesto comprarme un accesorio que es principal a la hora de grabar contenido y lo tengo aquí. Pero antes les quiero hablar de que siempre me ha gustado grabar contenido y ustedes bien saben, quizás el audio no ha sido lo mejor en todo este tiempo, ustedes pueden ir atrás y ver. Y me he comprado una serie de cosas, por ejemplo estos micrófonos Boya, me he comprado este micrófono Rode para la cámara, me he comprado una grabadora. Y no me ha gustado porque lo que más uno piensa a la hora de grabar es que no se vea o pase lo más piola posible, o incluso que sea lo más fácil, como plug and play. Entonces, en esta ocasión me he comprado unos micrófonos DJI Mic Mini. Siento que ha sido una muy buena inversión y quiero que la abramos juntos para que sea lo más transparente posible, porque es mi primera gran compra, así que acompáñenme. Bueno, en esta ocasión me he comprado los micrófonos y también, a lo buen chileno, no entiendo por qué DJI no lo ha implementado con el adaptador para iPhone, que es el Lightning, así que lo he tenido que comprar. Igual lo encuentro innecesario porque ahora lo incluyen con USB-C. ¿Y por qué no con Lightning? No entiendo. Se me van a ver mis manitos. Y les voy a mostrar desde otra perspectiva e incluso más cercana el producto para que juntos podamos ver qué nos va a demostrar DJI en su versión de los micrófonos mini. Pero no, estoy súper feliz porque yo antes ocupaba de los micrófonos que todos ocupamos al principio o se volvieron virales en pandemia, que eran literalmente esos cositos larguitos. Bueno, voy a mostrar una imagen aquí. Y me duró caleta, me duraron 4 años, pero me empezó a fallar. Y dije ya, este es el gran paso que necesito para volver a grabar contenido en redes sociales. Y fue como ya, bueno, me voy a dar el gusto. Aquí ya tenemos los DJI Mic Mini. Claramente ahí dice para iPhone, pero no, me he tenido que comprar el adaptador. Bueno, lo primero que encontramos al abrirlo es el estuche con los documentos que dice, ¡ay! Trae sticker DJI. Son hartos stickers. Les gusta que promocionen. Miren. Ah, claro, son caletas. Ah, pero están súper bonitos. Miren. Están hermosos los stickers. Claro, están preciosos los stickers. Están súper lindos. Y son 5. Ay, ya no los quiero usar. Ya no los quiero pegar en cualquier lado. Vamos a lo que vamos. Vamos a abrirlo con delicadeza. Oye, es súper buena calidad. O sea, el precio que invertí. Pero está súper bueno, súper suavecito. Súper suavecito. Súper suavecito. Y es chiquitito, mira. Con una mano alcanza. Pero es súper suavecito. Y ahí dice DJI. Entonces vamos a abrirlo y veremos. Miren, aquí está el peludo con el adaptador. Acá tenemos los cables para la cámara y el USB. Por último, lo más increíble del mundo, los micrófonos. La cajita es bastante diminuta. Bueno, para el tamaño que es el micrófono debemos entender que no hay mucho que guardar. DJI. Y ahí está la cajita. Vamos a enfocarlo mejor. Ahí está. Podemos ver, dice presionar para desbloquear, para abrir. ¡Wow! Ustedes lo vieron primero que yo y prendió sus lucecitas al tiro. Está hermoso, ¿para qué les voy a negar? Está precioso. Enciende su luz abajo al tiro para saber cuánta batería tiene. Y atrás tiene el puerto USB-C. Y abajo te sale su respectiva información a la hora de reciclar o de cargar. Se nota calidad. Se nota mucho la calidad a la hora de solamente abrirlo. Y lo vamos a sacar de su cajita. Viene con los imanes al tiro. Y ahí pueden ver su respectivo imán.
que se pone al tiro. Y no pasa nada porque este está adaptado para ello. Pero está súper hermoso. Lo vamos a probar en un instante. Ahí tiene para conectarlo, para apagarlo. Y eso, miren. Se carga vía pin. Y es solamente con colocarlo ahí. Y se van a cargar al tiro. Acá tenemos el receptor. Y ahí está. Está hermoso, hermoso. Se nota mucho la calidad. Ahí está para escuchar. Y aquí para cambiar según corresponda. Y ahí se prende, se carga. Y esto me sorprende. Ah, ya entendí. Ya entendí. Esto que me compré claramente va en esa parte. Y al ladito iría el que me compré. Ah, se saca, miren. Es un plastiquito. Como saben de que no todos pueden adquirirlo, porque necesariamente no todos tienen Lightning aún. Vamos a abrir este. Está súper bueno. Y aquí está esta pequeña cosa que me salió cara. Ahí está. Diminuto. Sencillo. Que necesito para mi celular. Tú lo abres. Lo colocas ahí. Y ahí se escucha el clic y está. Ah, miren. Están plug and play que tú lo puedes dejar colocado ya que lo llegas y lo sacas. Entonces encaja perfectamente en vez de colocarlo en su respectivo espacio ahí al costado. Por otro lado, contamos con los cables, que aquí, como bien les dije, está el USB-C para cargar y el de la cámara, porque también se puede usar en cámara. Miren, es como alambrado, para que no les incomode tanto. Y tenemos este, para cargarlo. Bueno, lo más importante, que si te encuentras en un lugar que requiere filtro, se lo puedes colocar aquí en la parte de arriba. Así. Así tal cual. Y tienes un anti-pop, creo que se llama. Y puedes usarlo fácilmente. Tenemos este blanquito, gris. Y tenemos el que es negro. Se le coloca ahí, clic y listo. Tiene harto espacio arriba. Tiro así. Y cerrar sin ninguna molestia para que se guarde en el bolsito y llevarlo a todas partes contigo. Se ve hermoso. Es una muy buena inversión, me siento súper contenta y espero que sea mi buen compañero en este tiempo. Vamos a probarlo. Bueno, como pueden escuchar, tenemos colocado el DJI Mic Mini tal como viene de fábrica. Se debería escuchar fenomenal. Siento que es una súper buena inversión por la calidad que le he demostrado a lo largo del video. Me gustaría incluso hacerle unas pruebas a lo largo de los meses para que ustedes vayan apreciando conjunto a las diversas lugares que yo me enfrento. Puede haber mucho ruido o incluso puedo estar tranquilamente caminando por cerca de mi casa, en el cerro o en otros lugares. Y quiero que ustedes también lo experimenten a medida de los videos que yo vaya subiendo. Así que eso. Voy a escuchar el audio y vuelvo. He terminado de escuchar el audio en mi celular y se escucha increíble. No puedo decir nada del micrófono. Si bien pudieran apreciar en mi narración a lo largo del unboxing el eco o cómo es el sonido de mi habitación o incluso el ventilador de mi computador u otras cosas, se escucha súper bien. Estoy súper contenta. Una vez más, DJI no me ha traicionado. A pesar de que el USB, el adaptador que tuve que comprar aparte, es un temita, pero la aplicación es súper fácil de usar, es súper sencilla. Tú misma puedes ver las configuraciones, hacer todo lo necesario. Yo lo dejé tal cual para que ustedes pudiesen apreciar cómo es al usarlo simplemente sin presionar nada. Así que espero que este video les haya gustado tanto como a mí hacerlo. Puedan apreciar tanto este micrófono que va a ser mi nuevo compañero. Y eso, nos vemos muy pronto. Cuídense. Un abrazo, cochinos. Chao.